Nasantuan nga Biyernes kadatay amin ako. March 2002, dua apulo at awenen iti napalabas. Dahito nga aldaw, kat isote aldaw ti panagturpos ko iti kolehyo. Iti napalabas nga aldaw, nakasaritak ti may sa abalasang, ang nagbalin ang nasinged agayem ko. Ni Judith kat nakamamok, gapo tay di mangrugi nga agbasa sa Jay Benguet State University. Nagyan sunay jay ladies dorm iti dayta ang universidad. Ket syakmet ket nagnaed sa jay men's dorm. Dagitoy nga dormitoryo ket adu ti pagkaduanda nga proyekto iti universidad. Isu nga adu a panawen ti panagkaduami kadagitoy nga proyekto ket nagkita kami kadagita nga aktibidad. Ngem idi adda a proyekto iti klasek ket kinasapulak ti maysa nga agbalin a voluntaryo nga kliyente. Ni Judith tinak dinawat nga agbalin a kliyente. Manipod iti dayta kanito, nabukel ti panagkayammi. Nabayag ti panagkaduami sa Jay Benguet State University ket nagbalin a nasinged unay ti panagkayammi. Ket inot a nabukel ti ayat ti nagbaitan mi. Iti daytang aldaw, iti panagturpos ko, nagtungtong kami. Ket naalak tiriknak, nga mangipudno ti ayat ko kenkwana. Ngem idin na ibagak ti kaririknak, nasda awak, gaputa bigla nga narakopnak, ket nagsangit. Kinunana, apay nga tatalaeng nga imbagam dayta, nabayagta nga nagkadkadwa, ngem pulos nga awan malaeng ti panangipadlaw mo iti dayta nga riknam kanyak. Iti dayta nga riknam, ngayon kaimbaga, ipagkarup ko nga nasinged laeng agayem, iti panangibilang mo kanya. Ket inayon na pay, inmay nagpasyar, dito'y boarding house, tinabayagan nga agar-arem kanyak, si jayan mi ijay bontok. Ket gaputa na singpet, ken naanusan nak nga inuray, itan nga agturpusak iti kolehyo, inawat kon ti insagot ng ayat. Kamaudyanan na dinamag na kanya. Anya nga rod ti kayat mong aramidek. Isinak ka di malang isunda nga dagos. Saan ko nga ammo ti umno nga isungbat ko, yan napununot ko idi, nga no talaga ada kami, itinaikari iti tunggal maysa, da kaming tumwet laeng ti kamaudyanan na. Nga rod, iting sungbat ko ket daytoy. Nabayag ang nagkadkadwata ket amok iti kababalin mo. Ket no inawat mo dayta nga lalaki, amok a para kanyam, nakita anasaya at met ti katatao na. Isu nga saan ko nga dawaten, nga isina misuna, udiket ited ko ken ka ti desisyon. Ket ita nga kanito, awatek nga addan pinilim asabali. No agdesisyon ka asinaam, isinam isuna nga saan agapu kanyak. Udiket di isinam isuna, gaputa iso ti kayat mo nga aramiden. Ket iti kasta awanto ti makunana nga inagaw ka kenkwana. Naitaabot ti pakasaritaan, ti damdamo nga panagarem ko ken panakapasted ko. Kaya po mo gamin na po. Bakit? Pasensya na. Nalagip ko manin na ito yung pakasaritaan. Kapot ako naman ni puro ko gamin nga ko. True story ka no. Yeah. Nagbari-bariak lang apo, amuyo mo, Biyernes Santo tata. Hariga mo, no, ang gawin takto madandama ko, Biyernes Santo, taliban, madanunak si balay. Ako yan, so, nagbari-bariak lang basi. Ngayon, apay nga dayta, tinangrugyan na, ti panag-istorya. Ngamin, kaya't ko ang makita yu, tada akasasaad ko, ididamo ang makadwak, timuna ang asawa. When apo, nasapaak anabalo. Iti dayta nga aldaw ti panagturpos ko, heartbroken ak idi ako. Ngem iti gasat ti biag iti dayta nga paay ko,
Isumet isasangbay ti tao ngayon muna nga nangiyawatak iti amin ko. Rabi idi, kalkalpas ngayon tulad ko dagiti naganak kanya, iti bus terminal taagawid da dito Ilocos. Madama ngay ay wenak dagiti kaeskolaak nga nagbalinmet a nasinged gagagayem ko, iti universidad. Amudang heartbroken ak. Kayat ko amay liliwag tirik na. Damo pa'y laeng nga sumikat iti ti cellphone. Alagi piyo apo di Nokia 3210. So deta pala ang ti cellphone idi. Ket inbati ni tatang ko dahil tanga 3210, kas pa ngay ayo kanyak ti panagraduar ko. Nairana nga imay nagdamag day di Debbie, isungay mo na ang asawa. No sino ti adda ti cellphone na, makitext ka no kinimanang na. Gayan naman edi ti may nga barkada, ket imbagada nga da igem ko a cellphone. Impabulod ko nga roday nga cellphone, ngayon gaputawan ti dago sa sungbat ni manang na, kit inawes na kiti gagayan ko isuna, ngagpalpalailang iti university. Itayta rabi, iso ti kinain inistoryak, ken kinang angaw ko. Ingana analipata kon, nga heartbroken na. Napalabas ti sumagmamanungal daw, kalpasan anay simpak amin nagamit ko iti dorm, anagyanak, nagawidak dito'y Ilocos. May sarbi, ada naawat ko nga text, ket di ko nana, saan nga ang healthy kasapulan na daytoy agbasbasa? No diket, nobya. Nakita nga ni Debbie ti itagsen iti dayta mensahe. Iso nga sinong batak met ket kunak, wen pudnot ako nam, nga rod dila ka di mabalin asikalatan ti agbalin nga nobya. Nanipod iti dayta rabi, saan ko nga ininggaan iti text ni Debbie. Ket may isang rabi, gapu kano ta mariribukan iti katetext ko ken kuana, sinungbatan na. Iti dayta ka nito, awan ti di awan mi, tawan nga rod ti diretsyo a pagsapulan, dananang ken tatang ko. Unada sa anak nga gapura nga ag-licensure exam, tani kanumet ading ko ti sublat da nga pagbasaen iti dayta nga tawen. Ngayon kunak, kayat kun ti makaalan iti lisensya, no makasapulak met lahing adagos tinasaysayat nga trabaho, ket matulungak isuda nga mangpabasa ken ading ko. Saan kaming agtinumpong ti gusto kinitatang ko, isu nga nirugyanak ti saan anak isasa o kadakwada. Gapo iti kasta nagtungtong dananang kentatang ko sada kinasarita ni ading ko. Nga ituloy ko iti ag-review ken nag-examak para iti lisensya. Ket isuna pay laeng ti agsardeng nga agbasa. Nagsubliak nga rod sa Jela Trinidad. Ngem iti saritaan mi kadagiti naganak ko, ket ikandak ti pagrugyanak, ngem saan da amay kari, nga imaited da amin akasapulak, bayat ti panag-review. Nagsubliak nga rod, ket nag-review ak. Iti dayta nga panawen, awan ti aduunay nga allowance ko. Imbaglakit din tauray, no ken ni cellphone lang, nga nagtulag kami kini Debbie. Idin ang nagsara kami ulit a personal, saan nak at inalikudan. Inawat nak apudno anobyo na. Iti dayta panawen, isu tinagbalin a katulungak. Uray ng estudyante pay laeng, ket isuna idi tinagsakripisyo, tapno matulungan na. Naawan ti gatang ko ti kasapula, agamit, when awan ti bastok nga igatang ko ti kanek. Itad na kanyak ti kay suna nga allowance na, tapno adda gamitek. Uray saan nga agmeryenda, basta sa adda mairadod na kanyak, ket ayos laon kanya na. Iti lasod tinasurok at 2 bulan, inkarigatan na katinulungan, ket kalpasan na naipasak ti exam ko, ket naalak ti lisensya. Pinadas ko tinag-apply sa J. Baguio, ngem sa anak adagos ang nakastrek iti trabaho. Nga rod, bayat ti panagbirbirok ko iti trabaho, intultuloy nak nga sinuportaran. Ngem kasapulan atong palek timbagak kadagiti naganak kanyak at tumulungak amang pabasa ken ading ko. Nagpakada akin ni Debbie nga agawid dito'y Ilocos, nga umayag sapol iti trabaho. Numampay sana nga kayat iti long distance relationship, nga kunana,
Si sasagana nga nagsakripisyo, tapno makasapulak iti trabaho, ket mapagbasak ni ading ko. Nakastrike ak nga rod, sadyay St. Augustine School. Iti lasod tinem nga tawen, inananusan mi, ti agad dayo. Pasaray mapan ko isuna pasyaren iti Sabado ken Domingo, ngem dagos metlaeng agawidak nga umayag trabaho. Upat at awen tinsagsaganaan mi nga panaguray inggana makaturpos ni ading ko. Ngem anyan ay aganas, ta saan met na, nga nadiretsyo ni ading ko, dayta kurso nga innala na. Ket naguray kami manen, ti may sapay at awen. Adua sakripisyo na anang uray kanya. Ngem inananusan na. Idi na nakasigurado kami ang makaturpusen ni ading ko sa kamlaeng nagpakada nga agkasaren. Nagkasar kami nga rod, ket narugyanan mi taga-arwaap para ti makasakbayan iti pamilya mi. Adu a plano, adu nga arapaap. Kunak napne kakon, itang adda, ti adda nga kasasaad ti biyag ko. Taadan kadwa kagdalasat iti daytoy nga biyag, inggat tungpal na. Ngem, December 2010. May kadwa panagkasangay ti kay kasunang anak mi nga ni Alex. Kalpasan ti panangakisa kasumuy kadigiti bisita mi, imbaga na nga saan ang nasaya at tiriknana, ket kala na palalo ti kapsup na. Kunak ken kwa nga bannog na laeng dayta, ang nagbisita, ket kunak aginana. Ngem naglabas iti makadomingo saan asimaya at tiriknana, ket nang rugi nga agurigor. Napalabas ti may sapay alawas, ket kaskas di nga saan nga limaing, iso nga napan mi impa-check up. Kuna ti doktor ada infection na, ket nirisataan da iti agas na. Idi na nakapagtumar iti agas, adamay basit si maya atan tiriknana, ngayon saan na nagbayag, nagsubli manen ti gurigor na. Napalabas manen ti makadomingo, kaya nagsubli kami sa doktor, ket niresetaan na manen ti napagpiksapay nga agas. Ket kasta iti napasamak, iti makabulan. Idin saan mi amakita sumaya at tiriknana, tinawagan mi ni manang na sa Baguio nga may sa radiologic technologies. Gapu adu ti kam amuna a doktor. Napan mi nga ro din pa check ups isuna sa Baguio. Ngem awem met tinakita da sakit na. Normal iti chest x-ray na ken amin nga lab test na. Ngem gapu ti kasta kaririknana inisetaan da manen iti agas. Idi anak katumar simaya at basit ti riknana. Ngem manen mapalabas iti makadomingo, nagsublimanen ti gurigor na. Ingana nagdesisyon kami nga iyawid ko isuna dito Ilocos ta umay mi ipaalbularyo. Inpaalbularyo mi nga rod, ngem saan asimaya at tiriknana. Isu nga nagsubli ulit sa Baguio para ti maysa nga executive check-up ken full laboratory test. Sadyay nakita da nga dimmakkel ti puso na. Isaan mi nga maawatan, apay nga idi muna nga chest x-ray na, nga nasurok nga may sabulan laeng itinapalabas, ket normal met ti kadakkel ti puso na. Apay abiglalakit din adimmakkel. Nai-confine nga ro dito po ospital, ket doa doktor tinangasikaso ken kuana. May isa nga internist, ken may isa nga cardiologist. Naipan ti ICU, ket kalpasan ti makadomingo, nairwar nga naipan iti ward. Gapu ta makita da nga addan si mayaatan na. Napalabas pa iti makadomingo ket pinalubusan ti Dr. Arumwaren iti ospital. Gapu ta kunada ang mamalinen nga home medication. Idi nairwar mi isuna ti ospital, nagawidak diti Ilocos, gapu ta adumet ti napanawak at trabaho. Ngem napalabas ti talungal daw, idin a kumustaik isuna, saan nakayat asungbatan a diretso ti damag ko. Isu nga dagos sa nagsubliak sa Baguio. Sadyay na amuha ka nagsubli manen ti gurigor na. Saan mi adagos ang naipan iti doktor, tagaputa ada na panan ti doktor na.
Ket iti si marunong nga aldaw na pa nag-follow up check-up. Saanen ang makaanges ang nasayaat. Ket dagos nga insublime sunat ti ICU. Iti rabii, may maysa ka nagbantay kanya na. Nakitak iti rigat na. Nga may di makita na tibannog ko kunana. Iturog ko kanumet. Napanak karod na gidda iti bangko iti igid ti kwarto na. Yak amo no nakaridip nak. Ngayon di natalyawek nakita sa bali tilangana. Ket dagos ang nagpaarayat kadagiti nurse ken doktor nga da sadyay. Naungar da ni Deb. Ket dagos atin nangawagak dagiti kakabsat na nga umay sadyay ospital. Idi simangpet dagiti kakabsat na pagarupmi nga mayaten. Inbagadang iturog kon tay sudan ti bantay ken yading da. Ngem uray kasta sa anak katurog ket napuutak day di pa nangarayat da manen ken ni Deb. Saan manen ang makaanges. Iti day tamed laeng nga parbangon. April 12, 2011. Nauyos ti biyag ni Deb. Ket iti day ta kan ito kasla na itupak ti lubong kanya. Namimpinsan ana pukaw. Dagiti ararapaap mi. Napunas dagiti plano mi. Awanen. Dahil di bagarok ko akaduak iti biyag. Ingga na panungpalan na. Amuyo ka ditirik na. Di mapanawan, di inayayat na. Di tao ang nagsakripisyo para ken ka. Di tao ng pagarok mo nga kadwam hinggat tong palbiyag. Sakit. When nasakit unay. Inyawid mi ti bangkay day di Debbie, dito Ilocos. Dito iti nang iduluinan mi ken ko ana. Iti day tapan na wen na pukaw ti ornos ti pagpagpantanon. Imapo iti pamatik iti Diyos nga apo. Iti kinaibing ko dumakkelak ang nagserserbi iti simbaan. Gaputa kinagibinak day di apo Juanita Carbonel. Da kayo nga inna, adu kada kayo, ti makaamukan niya na, nga may sa religyosa ken asideg iti simbaan. Iso tiga po na di makkelak nga asideg iti simbaan. Ngayon, iti dahil ta pasamak iti biyag ko, napukaw ko iti dati nga kinatao. Kinestyon ko ti apo, naapay ngayon palubos na ti kasta pasamak ti biyag ko. Nga rod iti dayta panawen awan sa bali nga pinaturay ko ti biyag ko nga saan at bukod ko laeng Agosto. Napukaw ko ti usto nga ornos iti biyag ko. Inaramid ko ti adu nga banag nga jakpulos na panunot nga aramidek. Nagbalinak nga happy-go-lucky and worry-free. Binusbus ko ti kwartak nga napan nagpaspasyar, nakiininom. Nasursurok ti sugal ken saan ko nga sineryoso ti biyag ko. Inaramid ko ti kayat ko, kaya makunak, ngay madayuak kini Apo Diyos. Iti dayto ya punto ti biyag ko, makunak amay sa akmet kadagiti tattao, apakay turungan daytoy umuna abalikas ni Apo Jesus, idin asibabayog iti krus. Ama, makawenam ida, tadida amo, ti aramiden da. Ket kunak, Ama, pakawanin na. Tadyak amo, tinararamid ko. Wen adda dagiti panawen nga adda kastoy pasamak, iti panagbiag tayo. Sumina tayo ti Apo ket aramiden tayo, ti kaykayat tayo. Ngem adda ti Apo nga mangpadpadaan ti panagsubli tayo. Nga rod, December 2011, naibaunak nga napanag-atendar iti seminar sa Jeff Pusurubio, Pangasinan. Gaputa medyo naladaw kami nga nakadanon iti lugar nga pakaangayan ti seminar. Naisina kami iti pagyanan ti kaduan.
iti dua pa lalaki anapan met nagatendar. May isa kadagitoy ket adda pay naud-udi nga kakadwa na nga babae. Idi na simbang petda napunnon dagiti dadduma a kwarto ket ti kwarto milay ngayon ti maysa na batbati asaan pay a napunno. Inawis nga ro ti kadwa nga lalaki dagiti kakadwa ng babae sadyay kwarto mi ti inda pagdagusan. Impadas da tinagpakada ket napalubusan damet. May isa kadagitoy a maestra ni Grace. 5 nga aldaw ang nagkadkadwa kami iti dayta nga seminar. Idi nga agawid kami, gapu iti pintas dayta nga kwarto nga nagyanan mi, napanunutan mi iti mangisurat iti maysa nga thank you message, iti blackboard iti dayta nga kwarto. Insurat mi dagiti nagan mi, ket sumagmamanupa iti nagsurat iti cellphone number na. Gapu iti dayta, napanunot ko nga alaen dagiti cellphone number. Idi nga nakaawid kami, napanunot ko nga kumustaen, dahil mestro nga nagawis kadagiti kakadwa na a mestra, iti kwarto mi. Ket inraman ko met a kinumusta dagiti kakadwa na a mestra. Idi saan na nagbayag, napanunot ko pa nga dinawat, tinumero dagita nga mestra. Tapno direkta asyakon ti ag-message kadakwada. Kang runaan na nga dinawat ko, tinumero ni Grace. Iti dayta nga panawen, awan bala ko asumbrek ti may samanen a seryoso a relasyon. Bala ko idi nga iraman ni Suna kadagiti babae nga naklaeng pangliliwagan ti bagbagi. Iti adda nga panakaupay ko ti biyag. Ngayon gaputa din nairugyanak kay text si Suna ket nakitak met tinasaya at apanang sungbat na. Ininot at sineryosok iti saritaan mi. Inggana nga masidektirik nak kanya na. Arud, di manon iti kanito nga pinadas ko isuna nga inarem. Uray no saan ko asigurado no anya ti pagbanagan na. Iti amin. Kaputa may saak, abalo, ken addan tutod ko. Saan ko asigurado no maawatan na ti adda akasasaad ko, ken ti anak ko. Saan ako nagbayag, ket sinungbatan na. Adda pa lang edi ti panagdudwak. Ngem iti maysa nga aldaw, inistorya na kanya nga naminsan ket nagsasarak da, iti maysa a padaya, ti kakadwa na a pamilya, ni Reverend Father Nick Baquilar, ti pamilya at imulong anang pabasa kenkwana. Dinamag ko idino anya ti makunada itan nga amuda ada kami na doa, ket may saak abalo. Okay lang met kunana. Ingem idi kano da magenda no okay laeng kanyana, may saak nga balo, tiing sumbat na ket. Saan met amin na baro, ket nasaysayaat ngem daan. Dayta di kunak a magic word. Ama inayon ti panangibagana nga sisasagana nga amangawat kini Alex kas anak na. Ngarud nakunak ti bagi isunan ti imbaon ti Apo asukat day di Debbie. Nga kadwa agtutuloy agdalasat dito yabiyag. Ngarud inyawat ko ti pudno ken si Bubukela panagayat ko ken kuana kit inawis ko nga isa kasal ko. January 24, 2015, nagkasara kami met. Kaya saan nga nagbayag, naparaburan kami ti may sapay nga anak ni Athens, di October 3, 2015. Iti agdaman, numampay saan ko ako naen nga nasaya at akon, iti adda katatao, kaputa adda nga rudin tinabukol akong kunada, nga bad habits that are hard to break. Ininot ken ikarkarigatan mi met ken bakit ko, nga isimpati amin. Tas may sa pakakitaan ti adda panagtakdar mi iti sangwanan niyo. Ang nakasuot iti daytoy ang uniforme. Di tagarot Apo ipakasaritaan ti biag ko. Ni Apo Dios ti may daydayaw. Agparintumeng tayo.